Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arju. Korkanthi constituency arlo along BJP rat chari asong pen Unity, Victory and Prosperity Rally kepadopon. Phre niphai nerkep arni Korkanthi constituency arlo Nihang Rongphar pathu aklam along BJP asong pen Unity, Victory and Prosperity Rally ajaimek kepamanpon. Bangso amei kepamanpon ke Dokmoka Music School along building kekimponji aphan pura long-e sitame kesom pedoponsi CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpupon. Labangso aphi Unity, Victory and Prosperity Rally ajaimek kepamanpon along paliponsi Korkanthi constituency arlo along kachingthur nangji alamthe aputhak sitame thanmung tekang. Lapen sarpimar atum aphan kerap kipiji alamthe sitame thanpon. Lasi non kevangji ahut sitame BJP asong along keklem kedam rapetji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen mei along ningjepon. Lapen Korkanthi constituency arlo along tovar amokha sitame mesen selamponpo pusi rat aphan aning patheponlo. Bangso amei along suri suri armu chetongdunsi mesen ingsamjin pensi Unity, Victory and Prosperity Rally ajaimek pachunpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. সৈতে আজি গুৱাহাটীত আপুনি এখন সভা অনুষ্ঠিত কৰিছে। কথা হৈছে যে কৰকান্তি সমষ্টিৰ কাৰণে আপুনি কি কি প্ৰদান কৰিছে? আজি আমাৰ একতা বিজয় ইউনিয়নৰ সভাত আমি আয়োজন কৰা হৈছে। অকল কৰকান্তি সমষ্টি নহয়, 26টা সমষ্টিৰ সমান্তৰাল হিচাপে আমি উন্নয়নমূলকৰ কামবিলাকৰ, যিবিলাকৰ নিৰ্বাচনৰ আগতে আমি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি, সেই আঁচনিবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ৰাজ্য হিচাপে ইয়াত ঘোষণা কৰা হৈছে আৰু আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু কিছুমান স্কিমটো আমি উদ্বোধন কৰা হৈছে। আজি ইয়াত অসম মালাৰ জৰিয়তে আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতক ধন্যবাদ দিব লাগে যে সেইদিনা মোক টেলিফোনৰ যোগেদি মোক দিলে যে মই ইলেকশ্যনৰ, নিৰ্বাচনৰ সময় মই যিটো কৰকান্তি আৰু চচিংধেনটা সমষ্টিত মই প্ৰতিশ্ৰুতি দি আহিছে ৰাস্তাটো কি আছে। মই ক'লোঁ যে দকমুকা আংজকপানী, কঁঠালগুৰি আৰু লগতে ৰংমংৱে কাজিৰঙা, সেইটো ৰাস্তা শ্বৰ্ট ৰাস্তা হ'ব, সেইটোতো টু লাইন ৰাস্তা, নেশ্যনেল ষ্টেণ্ডাৰ্ড ৰাস্তা এইটো। সোনকালে সেইটো টেণ্ডাৰ কল কৰা হ'ব। তাৰ লগে লগে চামেলাংচু লাংলকচু ৰাস্তা সেইটো চেংচন কৰা হৈছে। আৰু লগতে ইয়াত সৈনিক স্কুল, কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ আঁচনি, ডিফেন্স মিনিষ্ট্ৰীৰ পৰা এইটো আঁচনিটো চেংচন কৰা হৈছে। এইটো টোটেল স্কিমটো আছে 375 ক্ৰ'ৰ্ছ। গাৰ্ল হোষ্টেল থাকিব, বইজ হোষ্টেল থাকিব। ইয়াত নেশ্যনেল ষ্টেণ্ডাৰ্ড হ'ব এইটোতো। আৰু ইয়াত indoor, outdoor sports complex থাকিব, চুইমিং পুল থাকিব, girl hostel, boys hostel থাকিব, গোটেই টিচিং ষ্টাফবিলাক থাকিব। গতিকে ইয়াত third grade, fourth grade, ইয়াত লোকেল যিবিলাকৰ আনএমপ্লয় ইউথ, এইবিলাকৰ সুবিধা কৰা হ'ব। আৰু তাত যিটো সৈনিক স্কুল যেতিয়া অহাৰ লগে লগে ইয়াত যিবিলাকৰ BPL family, দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাক, ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ কাৰণে যিবিলাক আৰ্থিক অভাৱ, ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ চোকা আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে বিনামূলীয়া ইয়াত পঢ়া সুবিধা দিয়া হ'ব। এই গোটেইখিনি আঁচনি মই ঘোষণা কৰিছে। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিত আমি ৰেলী কৰিম। অহা 14 তাৰিখে লাংফেৰ সমষ্টিত হ'ব আৰু লগতে 16 তাৰিখে আমাৰ হাওৰাঘাট সমষ্টি হ'ব। এনেধৰণৰ 26টা MAC সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে একতা বিজয় ইউনিয়নৰ সভাত এইটো আয়োজন কৰা আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। ধন্যবাদ। Diring Sub-Beat Forest Staff saikhi atum amethang asai cheklemkledet. Lakhang 16 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Northern Range Forest keparlo Diring Sub-Beat along staff atum aningkan ningkan ta chedodedet sonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Assam Sorkar pen sitame forest kebi lake thengpi thengphrang kepajokji aphansi kebilo lapen thengpi thengphrang lake monit achethe pule pudet sitame hengnone athema thengpi jongsi kevirlo pulo tangte lang ta kevirlo. Lasi non Diring Sub-Beat along staff atum ke ningkan kethom anta soselo office along staff kachedamde. Lapen non hadak arat pen nangkethandun ke inut Babusing Hanse lake ningkan 10 bak dolo kedode lapen ke ranger atum pen pherangke atum karju ahut nangkethandun ke arji anta theklongle pinlang sitame achiklo jonvang ta abainong ke cho-endun bomlo lapen officer atum ta office along chevangve puta pherangke athengno nangthandun lapen bangso ajoksi ajovang ta thengpi agari an keparta thekdun longlelo lapen non Karbi Anglong pen thengpi thengphrang kevirnei ke Tarapung Borpung anat henlo sitame forest atum ke langdun dinglo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council pen Forest Department aphan kopilo hukum kepiji. News Desk Report, Karbi Anglong News. Staff atum pu abangke dak non amat nelitum Dalamara Range under alongsi do, hala Dering along sitame, Dering Forest Gate sitame ladak non amat ke BDO tangho lapen abangke ladak Borbabu lahai staff, ini ke Borbabu ta dak si do nei, seta Borbabu abang chevangve. Borbabu abang vangve lapen alanglitum field workers atum la non nelitum do, Kensing Ingti, chingon nelitum akorte alanglitum vang lapen abangke Ronghang Sangho amen koson yang tu. Mohen Ronghang. Mohen Ronghang alangli vang, alanglitum banghini abang chelar voice ke vanglo, alanglitum banghini abang, inut vangve, inut vang, alanglitum abang continue chevang, field along abangke lapen kaprek atum abangke nelitum ladak kevang. Hala. Oh, ningkan 10 ke suse rem nalo. La in charge atum kevangve ke. Setame la workers atum abang mate la field along forest guard atum lo, latum abang banghini abang vangpo. Kensing pen Mohen Ronghang alanglitum aphan pajuno kartang. Apotsi alangtum vangpo kevang. Neli ahin pen kipudun kangtung ke lalo je isi alanglitum jongsi labangso Karbi akhei aphan longri aphan jongsi chematha pulo putangte kevangvedet abangke henolo, kevang abangsi kemelo. Athe methang ko-ansi ladak methang chidokok pen pulo tangte chinidun lapo komatsi ko-ansi keheno ma keneme ma ba forest along ko koson sonsi klemnei ma damnei ma, athe nelitum non proper isi langdamlo pote Kaziranga along ke katebok het, la Dering forest gate sitame isi lo. Laso pen pulo tangte nelitum kamatha abang kai staff atum kaiketa doklung asonte mesenji lapen la kadokave forest ahormu an sitame alanglitum chetheklong lapo, chinidun lapo. Ko-an ahok lo ma koson lo ma la kadokave abang lasi vangsi kemelo, vangve pu abangke henolo, nelitum ahin pen kedabidunji abangke vangve nang. Bithung Hamren Kolong a-ASDC branch asai hem along longle revenue lapen solar project aputhak mei kangnipon. Nijang Karbi Anglong Bithung Hamren Kolong a-ASDC branch asai hem along Sadho Inghi pen paterpiponsi ASDC asong atum sodak pen longle revenue lapen solar project aputhak mei kangnipon. Labangso amei along kachetongdun West Karbi Anglong District Committee meiphu Sarsing Engleng, KNCA meiphi Omphu Tissopi lapen Central Committee pen kachetongdun Khorsing Kro, Khorsing Bey atum chetongdun. Lapen bangso amei kangnipon along solar project lapen longle revenue amo amokha non kacharibom atum aphan aning kephodunde aputhak mei along chethanpon. Dongkamukam pen Promes Terang, Karbi Anglong News. Pini nelitum dak ASDC West Karbi Anglong District Committee ahin pen jasemet kedamtang 25 June arni Karbi Anglong Autonomous State atum, Autonomous Council pen kaselampon akimi la New Land Policy mate labangso premium lapen ke revenue kapabat, laso aputhak si nelitum dak cheroktok amei isi kangni. Lasi nelitum pini cheparaipon abangke lahenlo, je labangso 25 June arni kapaklangpon New Land Policy, premium kapabat lapen ke revenue kapabat aputhak abangke ingtangrak isi rat akachesong kangthur thekji aphan nelitum pini dak chingvai chingsaipon. Pen ke laso aron abang larle tik ke lake nelitum kechesongbomji. Kopima laso aron atenglo pulotangte dak ke nelitum ke aphong aphong ta puverlo, je keduk kelak arat atum mate Karbi arat atum ke dak ke longle hemphu man longlelo, keplang atum lapen ke non council charibom Team Karbi Anglong atumsi longle hemphu kemandetpo, angtan pen kevang dak beha bepar nangkeklem akhei atumsi dak ke longle cheraidetpo, laso atenglo pulotangte lasi laso longle aron abangke larvek ni. Lapen hini nelitum puthui abangke labangso give and take alamthe ta non anta state pupu state government ta kachingvai ma ingtontelang. Apotsi labangso give and take aphuthak sitame Autonomous Council atum ahin penta prapjin pen Karbi Anglong arat aphan isi lam klarpi nangji, je alangtum chedondunde, lapen ke labangso give and take a policy abang hadak Assam Sorkar aphan ta pachepepraiji aphan ladak a-MLA lapen Karbi Anglong MP, Karbi Anglong Autonomous Council atum ta laso isi lamthe palenei pusi nelitum pini amei pen alanglitum aphan choningri ponlo. Pen ke laso akemang chunche tik abang ke give and take withdraw re tik, la new land policy withdraw re tik abang thu ke nelitum laso kachesong abang ke rong rup ajo arat pen chingki chingvai chethan abang ke nelitum ke lake ingtontelo, lapen la-an sose ephrang abang ke laso ingtangrak rat kachesong kangthuri aphansi nelitum ahin pen sai angdeng dengponbomlo. Diring Chingthur High School along Karbi Anglong News apherangke pen kahumri dam. Lo kecharli angthek pulote uniform lapen school ahem along timetable kepangdondun theksi students mate lo kecharli a-osomar puji. Lason thakthaksi la 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Diring Chingthur High School along penang an a-osomar atum school kedun ta uniform kachingthang thesi thekdamlong. Labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council IC Education EM Richard Tokbi kopi ingsaiji lake mo apor ahutsi chiniponpo. Pherangke along rong asor Sivoram Terang pen nangkepachinidun ateng ke labangso Diring Chingthur School along penang an a-osomar atum uniform kachingthangthe aputhak ke ahoklo. Lapen kaike arni ta lapuson uniform chingthangthe pin pensi school ahem nangkedundun puta nangthandun. Lapen nelitum abatai batai ta pudunlo. Sitame nonpu arni anta lasonsi thekdam longbomlang. Labangso adai ke SMC President Sarsing Singnar lapen Headmaster Digonto Saikia si adai puta nangthandun. Tangte rong asar Sivoram Terang pen kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. Kaziranga pen Risa Ingti, Karbi Anglong News. Media party atum. Neli men lake Sivoram Terang, neli dak arong Geleki number 2 Terang arong agangbura iklo. Kalang tidi. Te la Chingthur. Lake ahoklo, neli tame kethekdun long abangke penang arji ding penlo, sitame ladak jitu managing committee pen chenglok kadokave ke ladak youth atum sitame ke, kecharli a-osomar sitame ke, kisuman lahai ke badha nangji pulo, athe school aron abangke nonsi government along abangke penang an aron kethik pedo, ba jitu uniform pen chenglok lapen timetable pen kevang lapen lahai hui sitame kethik pen chenglok lahai do, lasi lake kenangsot lo school pulote isi uniform abangke lake dovek nangji, kepathik kopima lasi anangpo. Tame kethekdun long ateng neli tame dan neli rong angbong thekdun long ateng abangke arnivang ta neli ta pudunji puta neli lam ne en-e. Tame kisuman ke pinso atum ta jeans si nang-en. Lason son ba pinso mar la jitu pinso osomar jitu tame kilo pilo puji, lason uniform en-e pen pine sporting nangchingchoi lok. Lason achoi pine haihui ta neli kethekdun long penang an dolo. Ante la abangke pupedet pu asonsi neli matha abangke herilo, jitu non ke headmaster pen chenglok, anparta la managing committee atum ta chenglok, lahai abangke pupedet ajoine abangsi ba pu pen sitame kisuman osomar kroikre, lahai mane halake kroikre osomar aphan sitame alangtum la headmaster pu chekrong abang dabi nangji pulo, angri angdon si itum a-school along jitu suli laso abangsi nangji pulo.